скакалка, это не скакалка. А чүү болган ийик? Мончар. Сарлык бызаазының мончары. Верёвка для теленка. О, дээги. Дээги-дир, ийе. Баглап аар, бо черин мынчаар суптар бо. Мынчаар супкаш, баглап каар бызааны. Мынчаар. Өске чорбас кылдыр. Ийе, кайнаар-даа авазын эдербес кылдыр. Ол авазының дүгүнден. Ийе, авазының, ол, ийе, сарлыктың, ийе. Шупту сарлыктың дүгү-ле. Ол тевектиң Тевек. 200. 100 ашка. Так, выставка Ам бо сарлыктарны Адап турар дий. Бо сарлыктарны ам чүү дээр чүвел, согар дээр, база канчаар дээр чүвел. А, өлүрерде бе? Согар, ийе, согар. Ам канчалдыр ындыг күштүг малды канчаар айтып турган чүвел? Аргамчы-ла. Херек болза, бо бодунуң бо-ла шак мындыг чүве-ле аргамчыны кылгаш, че, сарлыктың бодунуң дүгүн-биле ындыг аргамчыны кылгаш, ооң-биле шалбалааш, талманнарындан баглааш ужурар. Ужурарда ам бо бажынче балдыы-биле соп турган ол бе? Балдыы-биле, шаанда балдыы-биле соп-даа чоруур, чушкулап-даа боор. Канчаар чушкулап дээриңер? Бо артынче, бо мыйызының артынче боду бар. Мыйызының артынче суп, дем позвоночникче бе? Ийе, бижеп, бижеп-ле мында молдуруу бар болчук малдың. Молдуруунче. Чүнүнче деди. Ийе, чүнүн одура эстерге ола. Ам мал боду билип турар бе, ам чүнү кээрге ам? Ам мен чүнү кээрге ола туруп-даа дээрге-ле тынмайн ба? Чок, ам мени болза ам чиш кылыр деп тур деп билип тура боор бе? Ам ол ам черле мал дириг амытан чүде аайын бодаштыр-ла, ам чүге-ле чугааланмас дедим. Ээзи боду азы улус чалап аар бе, ам боду? Ээзи боду-даа кылып боор берге эде. Улусту-даа чалаар, черле ындыг амытан. Ам чии ындыг хомуданчыг, ындыг кээргенчиг улус бе? Ам ол ам кижи азырап малын черле. Ам ала чайгаар кылып чиир дүрүмү ол-дур черле, ынчалдыр. Ол малдың өсүп чоруур байдалы-даа ол шак ынчаар азыралдан ынчалдыр кылгаш, өстүргеш, шак ынчалдыр кижи ону амы-тынын четтиргеш кылып чиир. Оларның черле чаңчылы ол-дур, ол малын, сарлык малды малдаар. Канчаан шилип аарын чеш, хар-назынындан көөр бе азы? Ону ам малдап чоруур ээзи боду билир боор. Кайызын? Ийе, кайы хире. Каш харлыында согар? Ам бо чаң молдургадан өрү эгелей бээр. Молдурга назылыг 1 хар ажа бергенде. 1 хар ажа берген, 1 хар ашкан соонда 2 хардан өрү-ле. Оон улгаттырбас сен. Ам улгаттырып-даа боор, улуг шары кылдыр чедиштир. 7-8 хардан ай улуг шары болуп чоруй баар. Ам шарыларны төндүр ажыглаар. Ам ону ам ээзи ам ол акша-көпеекке чедирип аар дээн соонда черле аайлаар апаар. Ам бо чер чоруп-чоруп, улуг дизе 30 чылды чедер. 30 чылга чедир чурттаптар. Ийе, 30 харга чедерге, дөмей-ле аскы-дижи дүжер. Ол инжектенир апаар. Дөмей аайлаар. Ындыг мал дийин. 30 хире харлыг апарган малдың эъдин чиир бе ынчаш? Ам ону болбаазырап чиир, дөмей-ле бо шагда суг болза амыр тыртып, тартып. Кыс малга дегбес, кыс малды камнаар бе? Кыс малды база дөмей-ле ол назынга чедир эдилээр, хереглей бергенде дөмей эдилээр, ол аайлаар тудар. Ол ынчап кээрге бо малдың аразында, бо мал черле ук-төөгүзүнден дерзии боор мал дийин. Ийе. Ийе, дерзии. Эдилеттинмези база чоруур. Ынчангаш аныяк-даа дивес, үезинде аайлаар дөмей-ле. Эдилеттинмес дээрге ээзин дыңнавас ындыг бе? Ийе, ийе, ол ам үзер тудар ындыг чүве дийин. Кижиде мыйыстыг, бо мыйыстыг суг чүве кээр болза, уут кижини ат кылыр. Амы-тынынга чедер. Оон соонда бо дуюглары-биле деспээр, даманнары-биле. Ам аразында ана ол ам дөмей-ле чаңгыс черге турарга, чаңгыс ол өдектиң малы дээрге төрел-дөргүл апаар, авазылары, ачалары, дуңмалары холужуп турар, ханы холужуп турар ындыг ол. Ийе, ам оон ынчап кээрге, ол черниң ол буга деп чүвези турар. Ийе. Буга. Ол буга деп чүвезин бир аңгы өдектен, ийе, өске өдектен эккеп каар боор, ийе. Ындыг ам бодунуң өдээнден бугалы-биле дуу аңгы өдектиң бугазын солуштуп-даа боор. Дуу аңгы, дуу ол кожа өдектерниң, аалдарның бугалары ол өске өдекче база кээп боор, ажырбас. Ак ындыг. Өске ол Бурятияны көөрүмге, ол ламалар аан. Ламалар ол хүрээден келгеш, силерден ап турган ышкаш чорду ийин. Бо Тывадан ап турдувус сарлыктарны деп, эрткен чылын чоор мен, очулдурдум мен. Ап турар-дыр бе ол Бурятиядан келгештиң? Ол чүвени чогум ап турган боор, ийе, чогум бистиң ол Тоолайдың сумузунга шаам келгенин эскербедим мен. Мөңгүн-Тайга кожуун девискээри ам ол. Ол черле шупту сарлык мал-маган ой. Ам алыр болза, анаа сүрүп ап чоруй баар ындыг, мен ону каяа-даа. Чок, ону ам чүдүрер. Чүдүрер апаар. Чүдүрер апаар. Тываже канчап кирип келген төөгүзү билдингир бе, ынчаш бо сарлык малдың кайыын келген? Ам сарлык малдың төөгүзү дээрге Тибеттен келген бе деп бе, азы кайыын келген? Ам ол төөгүнү ам мен арай-ла билбес. Ам ол өгбелерден дыңнап ааным ол чүве. Ынчап кээрге мен миннип кээримде-ле, черле чораан мал.